review mesin cuci LG otomatis. Ini baru datang, inverter ukuran 8 kilo. Smart inverter. Dia garansi motor 10 tahun. Daya wattnya selang masuk, selang air, ini selang pembuang dia bisa sistem tarik, kasih agak panjang, tarik agak panjang, kita bisa putar balik lagi. Saringan filter, deterjen ini dekat softenernya, ini tombolnya. Oke. Sampai di sini dulu, nanti ada video-video selanjutnya saya review lagi. Oke, sampai di sini dulu.